Ya, shalom, saudara-saudara di mana pun berada yang Tuhan kasihi dan juga Tuhan Yesus sayang. Puji Tuhan e, kalo kotong semua boleh ada sebagaimana kotong ada ini hari, itu semua karena Tuhan pung sayang, Tuhan pung bae, deng Tuhan pung kasih karunia. Nah, ini kali, saudara-saudara, beta ingin berbagi tentang keadaan kotong, khususnya sebagai anak muda e, yang kadang kotong tu sering insecure, sering sonde percaya diri, gara-gara bukan orang laen pung beking, tapi karena kotong pung pikiran sendiri yang negatif, yang menghambat kotong untuk melakukan sesuatu yang besar. Jadi kadang kotong ingin melangkah, membuat karya apa pun, contohnya kotong mau bergerak melayani, kotong mau bergerak pelayanan contohnya. Tapi kadang kotong merasa sonde percaya diri, merasa insecure, bukan karena kotong sonde bisa, tapi kadang kotong selalu berpikir hal-hal yang negatif yang sebetulnya itu juga belum tentu terjadi. Salah satu contoh, kotong kadang suka pikir orang laen omong sang kotong. Kotong selalu pikir ni orang laen ni sementara ada gosip sang kotong di belakang tentang kotong pung son bae. Yang menjadi kotong pertanyaan sekarang, kotong ni artis sapa, iya to? Karena jang sampe orang ni son ada omong sang kotong. Karena orang lain ju tu punya masalah masing-masing. Orang lain ju tu punya dong persoalan hidup masing-masing. Jadi jang sampe kotong pung pemikiran sendiri yang menipu kotong seakan-akan orang lain ada omong sang kotong. Padahal orang lain ju tu ada batas sibuk di dong pung urusan hari-hari. Jadi yang pertama yang harus kotong tanam di kotong pung hati tu, saudara, jangan pernah berpikiran negatif atau memikirkan sesuatu yang itu belum tentu terjadi, atau memikirkan segala sesuatu yang itu sonde terjadi begitu. Itu hanya satu ketakutan atau kekhawatiran yang sebetulnya itu belum tentu terjadi seperti itu. Karena kotong harus ingat benar, Tuhan begitu sayang sang kotong dan Dia ciptakan kotong ni segambar dan serupa dengan Tuhan. Amin e. Segambar dan serupa dengan Tuhan. Bahkan saking berharganya kotong, Tuhan Yesus datang menjadi manusia, Tuhan Yesus datang ke dunia menyelamatkan kotong semua dari dosa dan kebinasaan. Bayangkan, saking kotong ni terlalu berharga. Jadi, kalo mau ukur kotong pung diri dengan orang lain pung omongan, sonde level, saudara dong, iya to? Kotong terlalu berharga na, apalagi waktu sekolah minggu sering nyanyi, "Aku anak raja," iya kan? Artinya, saudara, kotong sangat berharga, kotong tu spesial dan kotong istimewa. Beta percaya bahwa setiap kotong tu Tuhan beri talenta, beri kemampuan untuk apa? Jadi berkat bagi dunia. Jangan omong dunia sa dolo. Omong kotong pung deka-deka rumah, kotong pung dalam rumah. Jadi berkat ju di sini, saudara harus pahami, bukan botong bagi-bagi uang e, sonde. Tapi kotong selalu berikan perubahan yang kecil saja, dan orang lain tu sanang lia sang kotong. Puji Tuhan e, be pu ana satu ni, dia sering-sering gereja, contoh e, dia sering-sering pelayanan ma, puji Tuhan, dalam rumah tu dia rajin, dia sering bacuci piring, iya to, sering babantu mamasak, sonde pamokol, sering sapu pel rumah, itu kan sadap orang liat. Nah, itu tu su jadi berkat tu. Maka daripada itu, saudara dong, di mana pun berada, siapa pun kotong, apa pun kotong pung latar belakang masa lalu, kotong pung status sosial, ingat, kotong sangat berharga di hadapan Tuhan. Kotong sangat dicintai dan sangat dikasihi. Jadi, jangan pernah ukur Tuhan pung bae dengan apa e, dengan hanya gara-gara kotong mungkin tu kotong hanya begini sa, atau kotong ukur maksudnya Tuhan pung bae tu dari apa yang ada sekarang di kotong. Sonde, hanya sebatas itu sa, saudara dong. Karena Tuhan pung bae tu lebih daripada itu semua. Yang paling akbar tu, yang paling besar tu adalah Dia selamatkan kotong dari kebinasaan dan dari kutuk dosa. Itu Tuhan pung bae yang paling besar punya. Jadi, kotong su tau kotong sapa, kotong berharga, kotong pung harga tu darah Tuhan Yesus. Ingat o, kotong pung harga diri ni bukan pound sterling, bukan rupiah, bukan dolar, bukan. Tapi harga darah Tuhan Yesus terlalu mahal. Jadi, stop sudah merasa diri tu orang yang paling sonde bisa apa-apa, sonde. Tuhan pasti kasi sesuatu untuk kotong, dan kotong bisa lakukan itu dan jadi berkat bagi banyak orang. Tetap semangat untuk kotong semua hari-hari ini yang mungkin dalam posisi orang lain mungkin ada omong sang kotong, ada gosip sang kotong, tak usah reken, tak usah nodek, tak usah toe. Karena apa? Yang paling penting tu bukan apa yang orang lain bilang sang kotong, tapi yang paling penting apa yang Tuhan bilang untuk kotong semua. Tuhan terlalu mengasihi kotong dan kotong berharga di mata Tuhan.